Күгәрсен районының Күгәрсен ауылында туып үсеп, бүгінгі күнді Сибир тарафтарында ғұмыр кесірісі Нурия Әхмәт қызы Хазипованың бүгін 60 яшьлек матур юбилейі. Біздің үшін қадірлі болған қызым, апайыбыз, хылауыбыз, Хине ихлас көңілден ұшы бәхетлі байрамың 60 яш тулған күнің менен тәбрик итәбез. Хин яқшы көңілле, сабыр, кішілеклі, ұлы юрәклі, яғымлыһың. Туғаныбыз, хине ихлас көңілден ихтирам итәбез һәм яратабыз. Хиңа аяз күк йөҙө, ҡорос тайныҡлы сәләмәтлек, ҡояштай оҙон ғүмер, сикһеҙ шатлыҡтар теләйбеҙ. Алдағы тормошың ҡайғы хәсрәтһеҙ үтһен. Балаларыңдың, ейән-ейәнсәрҙәреңдең игелеген күреп, һәр ваҡыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып йәшә. Йәмле йәйгә тағын бер йәм өҫтәп, һин килгәнһең яҡты донъяға. Йәйҙәр һиңә матурлыҡ та биргән, яғымлы һин ахры шуға ла. Тормош юлың һикәлтәһеҙ булһын. Ә һаулығың булһын ҡоростан, ғүмер буйы гел шатланып йәшә, ләззәт алып ошо тормоштан. Шулай уҡ ошо көндәрҙә кейәүбеҙ, еҙнәбеҙ Радик Закир улы Хазиповтың тыуған көнө. Ҡәҙерлебеҙ, һиңә бәхеттең иң ҙурын, уңыштың иң мулын, ғүмерҙең иң оҙонон теләйбеҙ. Тормошоңдың һәр көнө бүгенге кеүек яҡты, күтәренке кәйефле, ҡыуаныслы булһын. Иң изге теләктәр менән әсәйең Бибинур, апайың Рүзәлиә, иркәң Рәмзиә, кейәүҙәрең Рәүф, Рөстәм, иркәләрең Рәзилә, Илһам, Ралина. Хөрмәтле Нурия Әхмәт ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың ҡайнар теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ. Юбилейығыҙ мүбәрәк, тормош юлығыҙ яҡты, көндәрегеҙ өмөтлө булһын. Алтаңнарның сөйө нурын сиңа бүләк итәм туған көнөңдә. Сөйөп үтсен ғөмөр юлың, нур балҡысын һәр шак йөзөңдә. Туған көнөңә шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормош юлың, шуны теләй бүген йөрәгем. Туған көнөңә шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормош юлың, шуны теләй бүген йөрәгем. Өзгән шәшкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормош юлың, шуны теләй бүген йөрәгем. Туған көнөңә шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормош юлың, шуны теләй бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр шак язлар булсын, чәчәк атсын сөйү гөлләрең. Туған көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туған көнөңә шушы жырын
жүрем сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Туған күніңә, шушы жырым сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім.